Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdung đĭ, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi mơthưr kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ čang rơmang. Anŭn yơh kâo mă, abih bang ayŏng adơi plơi ƀôn sang ah, biă mă ñu mơi mơdung tơm brơi, rơma video, ƀôdah năm video lăm sa hrơi. Samơ̆, kâo dŏ anai anai, anai ñu ƀuh pô lu tơlơi kơƀah laih dơ̆ng tơlơi dŏ hyu prŏng ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang ah, rơkâo khăp pap abih bang tơ ih, kơsem lăng tơña kơ tơlơi video, đa hmâo, đa ƀu hmâo. Yơh, tơlơi anai lĕ jing kâo hmâo tơ ƀiă mơnit mông, jing tơm brơi lĕ hmâo sa video. Hrơi anai dơ̆ng kơ lĕ kâo mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr. Yua dah hơdră lu hơdră mơ̆ng tar ƀar lŏn ala anai arăng ruă ruê kơ tơlơi mơdung đĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yuan ră anai ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Laih ƀing tơlơi đaŏ lu mơ̆ pơplư. Laih dơ̆ng tơpul krŭ lu mơ̆ pơplư tơlơi krŭ. Yua anŭn anai hơdră, tơpul mă bruă kơ ƀôn sang Dega ta hrơi anai lĕ ñu čuăn ruah mơnuih. Pô hlơi, ƀing tơpul mă bruă thâo krăn kơ bruă lŏn čar ta pô. Pô hlơi ñu mă bruă đĭ čar mơ̆ ñu lĕ samơ̆ ƀu biă mă lĕ kơ ñu ƀu hmâo mă bruă đĭ čar ôh, ñu mă bruă kơ prăk. Ñu mă bruă kơ kơpul, ñu mă bruă kơ ñu pô. Anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun brơi abih bang ană tring ƀôn sang Dega anih ta jĕ ƀing ta anăm tơwăl, laih dơ̆ng anăm čruk čơlan ôh kơ bruă. Tăp năng ñu lĕ ñu đaŏ, hrơi anai ƀuh tơlơi đaŏ, lu tơlơi đaŏ. Đa hội anai, đa hội adih, đa hội adih. Samơ̆ abih bang pơsă Ơi Adai đôč. Samơ̆ hội ƀơi thâo krăn Ơi Adai. Tơdah ta hmư̆ ñu lĕ ruai tơlơi đaŏ đôč ih lĕ ñu djơ̆ samơ̆ ih lăng bĕ kơ bruă ñu mă. Anŭn tơlơi đaŏ. Abih bang lu tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč thâo hmâo bruă mă. Yuan pơhiăp Yuan iâu đức tin và hành động. Anŭn ană tring ƀôn sang. Ih ƀuh laih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anai, wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ lu pơmă yơh. Rĭm čô ană ƀôn sang Dega anŭn ƀiă mơnuih đôč ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Abih bang hmâo tơlơi đaŏ sel. Samơ̆ hmâo tơlơi đaŏ anŭn hmâo ƀah đôč. Brơi ta thâo abih bang anai. Brơi ta anăm lăng ôh kơ tơlơi đaŏ, ta lăng bĕ kơ bruă ñu ngă. Anŭn kah ta thâo kơnang. Tơdah ta dŏ hăng ayŏng adơi ta, ƀôdah hăng met wa, ƀôdah hăng amĭ ama, ƀôdah hăng ơi yă. Brơi ta thâo krăn. Yua kơ ta kiăng thâo krăn, thâo krăn anŭn kah ta rơbat ñu djơ̆ amăng jơlan pô pơhiăp Ơi Adai. Yua dah anai, anai, ih hmư̆ Ơi Adai ñu lĕ pơtă ƀu djơ̆ hơčô kâo ôh rĭm čô ta. Ta hrăm pô pơhiăp Ơi Adai. Hiư̆m pă ñu lĕ lu kơ iâu ƀiă kơ ruah. Yua kơ ñu lĕ, ñu iâu anŭn hlâo lu pơmă yơh mơnuih čô Ơi Adai, čô Ơi Adai, Ơi Adai abih bang. Ơi Adai sel. Samơ̆ ƀiă kơ ruah kơ, yua kơ ƀiă ñu ruah anŭn lĕ, jing ƀiă mơnuih đôč thâo tơlơi đaŏ hmâo bruă mă. Đa ih ƀuh tơlơi đaŏ. Tui Khua Yêsu pơtô ding kơna ñu, ƀơi sang điêt anai hiư̆m pă. Ñu mă pơjeh pơdai. Anŭn yơh, tơlơi ta lăng amăng phim ñu yơh, tơlơi akhan amăng phim Yuan wai phim anŭn lĕ, ču kơ thê. Ñu mă asar pơdai ñu rah hiư̆m pă ñu hrai. Ñu hmâo tŭ kơ̆t ñu kiăng hmâo tŭ. Pơdai anŭn đa ñu lĕ hĭ ƀơi pơtâo. Iă črang. Rai. Lĕ ñu tliu yơh. Pơ ñu rai lĕ ƀơi lan hiư̆m pă čim čoh ƀơ̆ng hĭ. Pơ lĕ ƀơi čuah hiư̆m pă. Tañ tăm ñu čă. Samơ̆ iă rai tliu yơh. Pơ djơ̆ ƀơi rơi, drơi mrŏk hiư̆m pă. Čă mơ̆ samơ̆ dlông. Ñu kơtê hĭ yơh, rŏk ket hĭ. Pơ čă ƀơi lŏn hiam. Ƀơi yơh, lăm sa sar jing hmâo 100, 100 jing 1000. Ƀu hmâo pha rai lăm mơ̆ kơ ta anai. Pơdai rah tơlơi đaŏ hmâo sel. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla ta tơña kơ bruă tơlơi đaŏ mơi đaŏ soh lah abih bang ta đaŏ Ơi Adai pap soh. Čang jai ta hơdip anai Ơi Adai ñu pap, tơ Ơi Adai ñu iâu kơ lĕ abih bang ta kơdih. Hiư̆m pă kâo mơi kiăng ruă ruai Ơi Adai ñu iâu ta kơ lĕ. Mông ta djai anŭn. Mông anŭn ta či ƀuh yơh kơ bruă ta ngă. Met wa ah ayŏng adơi plơi pla. Mông anŭn mă mơ̆ ih biă mơ̆ng tian amĭ ih hơget ih dưi ngă. Hơget ih dưi djru, hơget ih ruă ruai pô hiăp Ơi Adai. Hơdôm čô tui ih đaŏ Ơi Adai. Anŭn yơh. Anŭn ră mơnuih đaŏ ih đaŏ Ơi Adai anŭn hlơi dŭm tŭ čô ră hmư̆ ih. Yua dah mơnuih ih gah mơnuih lŏn ala lĕ, ƀu djơ̆ ñu thâo mơ̆ ñu đaŏ Ơi Adai, ñu ƀuh mơ̆ng bruă ih ngă, ñu či đaŏ Ơi Adai yơh. Tơdah ta đaŏ mơ̆, ta lĕ ta đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo sa čô rô ôh kiăng Ơi Adai kơ ta. Hmư̆ ƀu pơhiăp ta. Hiư̆m pă? Ih hmâo ngăn mơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai, ih thâo mơ̆. Yua dah tơlơi đaŏ lĕ mă mơ̆ng tơlơi đaŏ ih truh bruă mă. Hmâo tơlơi đaŏ lĕ hmâo bruă mă. Anŭn mơnuih riêng gah ñu ƀuh ôh pô anai hiam. Đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ tui yơh. Ñu đaŏ tui hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi pơklaih, ih hmâo tơlơi pơklaih, ñu hmâo tơlơi pơklaih mơ̆n. Pơ ih đaŏ ƀu hiam ôh ƀơi lŏn ala anai. Kơnơ̆ng đaŏ, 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 đaŏ hơčô yơh, klŏm păn. Hiư̆m pă? Mơnuih pơkŏn ñu lăng, ih tơlơi truh arăng ih ƀu thâo djru. Anŭn yơh. Tơlơi ruă duăm ih ƀu thâo nao čuă lăng. Tơlơi gum gôp mơ̆ng arăng ih ƀu gum gôp, ih đaŏ hơčô ih yơh. Hiư̆m pă lĕ, ih hmâo mơ̆? Tơlơi mơyŭt, tơlơi pơhing ih ƀu hmâo ôh. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu tơña kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn kâo pơčeh tơ anŭn kơ tơlơi ră tơlơi, kơ tơlơi đaŏ, yua dah ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ lu tơlơi pô đaŏ. Anŭn mơ̆ ta lĕ đaŏ brơi ih lăng kơ bruă mă. Ih anăm lăng ôh tơlơi ƀah ñu pơhiăp. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, brơi ih lăng bĕ kơ bruă ñu ngă. Yua ră anai lu mơnuih cộng sản lợi dụng plư bruă ră anai ră. Tơlơi đaŏ. Pơ kơ bruă tơlơi kơđi čar, mơsĕ mơ̆n. Đa phe anai, đa tơpul dih, la lĕ, nhóm anai, nhóm dih, đa nhóm lợi ích anai, đa nhóm riêng tư anai, ƀuh yơh, đa nhóm ñu yua nhóm, lập nhóm gia đình ñu pô, kơ tơlơi krŭ anai lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn kâo pơhmutu nhóm gia đình ñu pô, tơlơi krŭ. Mơ̆ng sang anŏ ñu dŏ tơlơi kơnap, pơ Việt Nam, ƀôdah pơ Thái, ñu hmâo prăk kơnơ̆ng tuh sang anŏ ñu yơh. Ñu ƀu thâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ kơ tơlơi kơnap ur bit, djai bit. Anai dih ñu ƀuh ñu thâo mă djru sang anŏ djai yơh. Anŭn nhóm Yuan yua nhóm gia đình. Ñu lĕ ñu krŭ mơ̆n. Anŭn đưm đă ră hlâo ñu dŏ pơ tơlơi plơi pla dih pơ Việt Nam, ƀôdah truh pơ Kur, ƀôdah truh pơ Thái, anŭn lĕ tơlơi krŭ sel. Yua hăng anăn ayŏng adơi, yua hăng anăn wa mơthŏng, yua hăng anăn pô dih, anăn pô anai, kơ tơlơi krŭ yua mơnam tơjuă, dŏ kơdŏp. Yuan kiăng djai. Anŭn yơh, pơ tơlơi đuaĭ hyu dih, dih anai. Samơ̆ hiư̆m pă, hmâo tơlơi truh hăng ƀing mơnuih riêng gah ñu ƀu thâo lăng ôh. Ñu lăng mă sang anŏ ayŏng ñu pô, mĕt ñu pô, adơi ñu pô, wa ñu pô, ană ƀiă ñu pô đôč. Ñu yua nhóm đấu tranh với gia đình đôč. Ƀu djơ̆ kơ đấu tranh kơ mơnuih ƀôn sang ta ôh. Ta sa kơ bruă tơlơi krŭ. Pơ kơ bruă tơlơi krŭ mơ̆ng tơpul dơ̆ng. Tơpul hơnai hiư̆m pă. Tơpul hơnai lĕ, ta ƀuh laih ñu yua nhóm kiếm lời. Yua kơ kâo lĕ kiăng nhóm kiếm lời anŭn lĕ ƀing ñu krŭ mơ̆n. Pap ñi ƀu sang. Nhóm kiếm lời lĕ, kơ ñu krŭ mơ̆n, ñu krŭ hiư̆m pă ñu kiăng tơpul ñu. Dah kơ̆t hmâo bruă ñu lăng tơpul kơ ñu pô đôč, mơnuih riêng gah ƀu hmâo tơpul ñu ƀu thâo lăng tah. Yua anŭn anai ayŏng adơi plơi pla ah, tơlơi krŭ anai, abih bang. Brơi tar ƀar lŏn ala mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang, brơi ta thâo pơñen hơdip. Laih dơ̆ng tơlơi abih bang bruă hơdră, hơget ta kiăng ngă. Laih dơ̆ng hơnai lĕ ih ƀuh laih pơ anih čar tač rơngiao, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, brơi abih bang ană tar ƀar lŏn ala. Brơi ih ƀuh klă kơ bruă tơlơi krŭ lĕ lĕ. Ƀu djơ̆ arăng lăng nhóm lợi ích, ƀu djơ̆ arăng lăng nhóm gia đình, ƀu djơ̆ arăng lăng nhóm ñu yua hội ñu ôh, arăng krăp bruă đĭ čar. Hră anai arăng mă tŭm klum phung djuai mơnuih hmâo laih. Laih dơ̆ng arăng tŭm tiăp hơdră kiăng hăng tơlơi geh găl kơ bruă pơtlaih brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Pơtlaih mơ̆ng anih čar Campuchia, Thái Lan, laih truh pơ anih lŏn čar Việt Nam, kiăng hmâo tơlơi tlaih čun kual dơ̆ng hơčăl Đêga ta pô, lŏn ala ta hmâo laih. Ta ƀu djơ̆ hmâo lŏn ala, ta jing mơnuih người phŭn lŏn ala laih. Yua anŭn kiăng pơkra, kiăng hmâo tơlơi rơngai anŭn. Anŭn mông anai hlâo jih mông Jrai New Free, hmâo mơnit mông anăm ƀai pơdŏng đĭ kơ tơlơi ră tơlơi krăp rơmông tar ƀar lŏn ala. Bơni kơkuh ƀôn sang khăp yơh.